Welcome back to English class with me, Mrs. Warawan Kuka Kitirak, and we are still at Unit 5 called Eureka. Before we continue reading the whole passage, we are going to review the vocabulary that we have learned last time. เดี๋ยววันนี้นะคะก่อนที่เราจะไปอ่านเต็มๆกันในเรื่องของ the origin of inspiration เราจะมาทบทวนคำศัพท์นะคะที่เราเรียนกันไปคราวที่แล้วค่ะ Okay, I would like you to choose the best alternative to complete the sentences. Number 1. The submarine darted quickly as the enemy ship arrived. เรือดำน้ำอะไรสักอย่างหนึ่งเร็วมากๆเลยในขณะที่เรือของศัตรูเนี่ยเข้ามาใกล้เราจะเติมคำว่าอะไรดีคะข้อ A submerged submerged แปลว่าอะไรคะดำน้ำใช่ไหมเข้าไปข้างใต้น้ำเนาะ B took a break พักหรือเปล่าหรือข้อ C commissioned สั่งการหรือเปล่าหรือข้อ D exacerbated ทำให้แย่ลงตอบข้อไหนคะเรือดำน้ำก็ต้อง submerged ลงไปในน้ำนั่นเองนะคะถูกต้องค่ะ Number 2 we became tired of the boys' behavior and phoned the police เราเนี่ยรู้สึกเป็นยังไงไม่รู้กับพฤติกรรมของเด็กผู้ชายเหล่านี้ก็เลยโทรไปหาตำรวจเราจะรู้สึกยังไงลูกข้อ A considerably อย่างมากหรือเปล่าข้อ B irrelevant ไม่สัมพันธ์กันหรือเปล่าหรือข้อ C monumental ยิ่งใหญ่หรือเปล่าหรือข้อ D ค่ะ suspicious หวาดระแวงสงสัยเราจะต้องรู้สึกยังไงกับเด็กกลุ่มนี้เราถึงจะโทรหาตำรวจแน่นอนก็ต้องเป็น suspicious ใช่ไหมคะรู้สึกหวาดระแวงนั่นเองนะคะ Okay now number 3 you need a lot of technical data to do the job คุณเนี่ยจำเป็นจะต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งเชิงเทคนิคเพื่อที่จะทำงานนี้ได้เนาะมาดูสิข้อ A volume เกี่ยวอะไรกับปริมาตรไหมคะหรือข้อ B account คำอธิบายหรือเปล่าหรือข้อ C expertise ความเชี่ยวชาญชำนิชำนาญหรือข้อ D density ความหนาแน่นเราต้องการอะไรคะในเชิงเทคนิคแน่นอนว่าต้องเป็นข้อ C ค่ะ expertise ถูกต้องเลยข้อต่อไปค่ะ number 4 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับคำศัพท์ the jeweler ordered a beautiful bracelet for the princess ช่างทำเครื่องประดับเนี่ยเขาจุดสร้อยข้อมือที่สวยงามมากเลยให้กับเจ้าหญิงตรงนี้จะตอบอะไรคะข้อ A displaced เข้าไปแทนที่ย้ายที่หรือเปล่าข้อ B crafted ทำด้วยมือหรือเปล่าหรือเป็นข้อ C emerged โผล่ขึ้นมาปรากฏขึ้นมาอันนี้ตอบอะไรคะ jeweler ก็คือช่างทำเครื่องประดับจะต้องทำอะไรคะ crafted ก็คือทำเครื่องประดับชิ้นนี้ด้วยมือนั่นเองให้กับ princess นะคะนี่ก็คือคำศัพท์ค่ะที่เราเรียนกันไปในคราวที่แล้วนะคะซึ่งเราก็จะเจอคำเหล่านี้ใน reading passage นั่นเองนะคะ so if you can remember all these words you can read the reading passage with no problems ก็จะไม่มีปัญหาเลยนั่นเองนะคะ but ครูจำได้นะ I remember that last time I gave you homework มีการบ้านให้ด้วยใช่ไหมคะเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูดีกว่าว่าหนูทำการบ้านมาถูกต้องหรือเปล่าเนาะคราวที่แล้วให้ไปพิจารณาว่า true or false นั่นเองนะคะเหลือ2ข้อโอเค let's take a look at number 4 silver has a higher density than gold เงินมีความหนาแน่นมากกว่าทองหรือเปล่านะคะมาดูซิว่า it is true or false let's take a look at the important words มีคำว่าอะไรบ้างsilver density and gold 3 คำนี้นะคะลองไปหาซิว่า where you can find these 3 words in which paragraph in paragraph 3 you can see silver dense and gold นะ
นะคะประโยคนี้เขาบอกว่า gold is more dense than silver gold มีความหนาแน่นมากกว่า silver ซึ่งตรงกับข้อ 4 ที่เขาบอกไหมคะ No it is false so that we need to change the sentence into gold has a higher density than silver นั่นเองนะคะโอเค move to the last one Eureka Eureka means I have found the answer คำสำคัญคือ Eureka แล้วก็ I have found the answer Which paragraph can you find these two? In paragraph 6 very good you can see Eureka and I have found it which mean sentence number 5 is true very good เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการที่เราไม่ต้องอ่าน text เลยใช่ไหมแต่เราหาได้ว่าประโยคที่เขาให้มาเนี่ย true or false นั่นเองโดยการ scanning นะคะโอเค now it's time for you to read the whole passage to get the idea of what is said in the passage เดี๋ยวเราจะไปอ่านกันนะคะว่าเขาพูดถึงอะไรนะคะ and what I need you to do is to answer the questions there are 6 questions here นะคะ I would like you to read the whole passage and trying to answer the questionsนะคะในการตอบคำถามเหล่านี้ก็เหมือนกันนะคะ you have to find the important words in the questions ไปหาคำสำคัญก่อนว่าเขาถามถึงอะไร and then you can look for the answer in the text in the passage แล้วค่อยไปหานะคะว่าคำตอบเนี่ยมันอยู่ตรงไหนใน passage นั้นๆนะคะเดี๋ยวครูจะเปิด audio นะคะให้นักเรียนอ่านไปพร้อมกันเลยนะคะ The origin of inspiration. How are discoveries made? We can learn a lot about the origins of inspiration from the famous account of Archimedes' Eureka moment in his monumental discovery in 260 BC. As the story goes, the king of Syracuse had commissioned a goldsmith to make an elaborate golden crown. The goldsmith was known for his great skill, and indeed, he crafted a fine crown for the king. However, the king was suspicious by nature, and he suspected that the goldsmith may have mixed silver with the gold used in the crown. Believing he had been charged too much for the crown, the king asked Archimedes to assist him in proving his case. Could Archimedes confirm the king's suspicions? Archimedes knew that he would be rewarded considerably for finding the answer and safe from trouble with the king so long as he did not damage the crown in finding the truth. The easiest way to prove whether the crown was pure gold would be to melt the crown into a block and measure its density, as gold is more dense than silver. But this was out of the question. Melting the crown would destroy it. Archimedes was frustrated. He faced setback after setback. He found that constantly thinking about the problem exacerbated his frustration. So he decided to do something different. Take a long, warm bath. Archimedes believed that he could overcome his lack of inspiration provided that he relaxed and allowed a breakthrough to emerge. So Archimedes filled his tub with water, and as he lowered himself into it, the water level rose, and some of the water spilled over the top of the tub and onto the floor. In an instant, Archimedes realized the significance of this. He could measure the volume of the king's crown by submerging it in a tub of water. When the crown was put in the water level would rise as the crown displaced it. The shape of the crown was irrelevant, and more importantly, putting the crown under water would not damage it. The submerged crown would displace an amount of water equal to its own volume. Archimedes worked out that by dividing the mass of the crown by the volume of water displaced, the density of the crown could be calculated.
If cheaper and less dense metals such as silver had been added, the density of the crown would be lower than the density of gold. In an instant, Archimedes leapt from the tub, shouting, "Eureka! Eureka!" or "I found it! I found it!" This incident provides some insight into an important ingredient for inspiration: relaxation. Intelligence alone was not enough to enable Archimedes to solve his problem. He needed something else to make his discovery, specifically the relaxation a warm bath offered. He needed to take a break from thinking. This story shows that relaxation and knowledge go hand in hand when it comes to inspiration. If Archimedes hadn't watched the water flow over the top of his bathtub, he probably wouldn't have realized that he could find the crown's purity by measuring its density. Conversely, someone who did not have Archimedes' mathematical and scientific expertise would have watched the water flow onto the floor without coming to any conclusion at all. Okay, now you have read the whole passages. Now let's take a look at each paragraph ว่าเขาบอกว่าอะไรกันบ้างนะคะ In the first paragraph ค่ะเขาพูดถึงอะไรเอ่ยเขาพูดถึงว่าเขาเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า introduction เนาะเป็นการเอ่ยถึงว่าเรื่องที่เราจะได้อ่านเนี่ยเกี่ยวกับอะไรนะคะก็คือเขาถามว่า how are discoveries made การค้นพบสิ่งต่างๆเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะคะแล้วเขาก็พูดถึงว่าเรามาดูซิว่ายูเรกาเป็นการลีดมาว่าคำว่ายูเรกาจากอะคิมิดิสเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะคะสำหรับ paragraph แรก and let's take a look at the second paragraph in the second paragraph เนี่ยเขาก็พูดถึงว่ามี king มีพระราชาใช่ไหมที่สั่งให้ goldsmith นะคะเขาไปสร้างไปประดิษฐ์นะคะมงกุฎทองขึ้นมาซึ่ง goldsmith คนนี้ก็มีความเชี่ยวชาญมากเลยนะคะแต่คุณพระราชาเป็นยังไงคะเขาเป็นคนแบบว่าขี้หวาดระแวงนะโดยธรรมชาติของเขาเลยก็สงสัยว่าจะแบบเอาเงินมาปนในมงกุฎทองหรือเปล่าเขาก็เลยแบบว่าไปสั่งให้อะคิมิดิสนะคะตรวจสอบว่าเฮ้ยมันเป็นมงกุฎทองจริงๆไหมซึ่งอะคิมิดิสตกลงทำหรือไม่ทำเพราะอะไรลูกเพราะเขาเนี่ยเข้าใจว่าถ้าเกิดเขาเนี่ยสามารถทำได้เนี่ยเขาก็จะได้รับรางวัลเยอะมากๆเลยแล้วก็จะปลอดภัยจากการคุกคามจากพระราชาด้วยใช่ไหมคะนี่ก็คือใน paragraph ที่2นะคะเขาพูดถึงแบบนี้ใน paragraph ที่3ค่ะตรงนี้เขาจะพูดถึง way to prove ใช่ไหมวิธีการที่จะ prove ว่ามันเป็นทองแท้หรือเปล่านะคะนั่นก็คือเขาบอกว่าอะคิมิดิสเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าวิธีการที่จะพิสูจน์ได้เนี่ยก็คือการเอาไอ้มงกุฎทองเนี่ยไปหลอมนะคะแล้วก็เอามาวัดความหนาแน่นนะคะเพราะว่าทองเนี่ยมันเป็นยังไงคะเมื่อกี้ที่เราเพิ่งพูดถึงไปทองมันมีความหนาแน่นมากกว่าเงินเนาะแต่ทำได้ไหม out of question เลยคือทำไม่ได้เพราะว่าไม่งั้นไอ้มงกุฎที่เขาประดิษฐ์มามันก็ถูกหลอมละลายไปใช่ไหมคะนี่คือ paragraph ที่3 next one paragraph 4ก็ทำไม่ได้แล้วยังไงก็รู้สึกอะคิมิดิสก็เลย frustrated ก็เลยรู้สึกเฮ้ยเครียดจังเลยนะคะก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกก็ทำไม่ได้ถูกไหมคะเขาสุดท้ายเขาก็เลยทำไงคะ decide to do something different ทำอะไรสิ่งที่แบบก็คือไป take a bath ไปอาบน้ำเขาก็เลยตัดสินใจว่าจะไปอาบน้ำใช่ไหมเขาเชื่อว่าอะไร he believed that he could overcome his lack of inspiration provided that he relaxed and allowed to break through to emerge นะคะก็เลยแบบว่าไปพักผ่อนหน่อยเพื่อที่จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมันจะได้มีความคิดดีๆผุดขึ้นมานั่นเองนะคะ paragraph ต่อไปค่ะก็คือในส่วนของการที่เขาเนี่ยก็ไปอาบน้ำแล้วเขาบอกว่า as he lowered himself into it the water level rose and some of the water spilled over the top of the tub เป็นไงคะตอนที่เขาเอาตัวลงไปน้ำมันก็ล้นออกมาล้นขึ้นมาเขาก็เลยเป็นไงติ้งตองคิดได้เลยว่าเฮ้ยเราจะใช้วิธีการนี้ในการที่จะพิสูจน์
ว่าไอ้ crown เนี่ยมันเป็นทองแท้หรือเปล่าเพราะเขานึกได้ว่าอะไรคะไอ้ตัวถ้าเราเอา crown ลงไปในน้ำใช่ไหมน้ำมันก็จะ split out ออกมาแบบนี้นะคะเพราะว่าแล้วก็ค่อยไปวัดน้ำหนักไอ้ตัวน้ำที่มันล้นออกมานั่นเองนะคะใน paragraph ต่อไปเขาเลยบอกว่า Eureka Eureka ฉันคิดออกแล้วนั่นเองนะคะนี่ก็คือเรื่องราวของ Eureka ของ Archimedes นั่นเองนะคะและใน2 paragraph สุดท้ายค่ะอันนี้เป็นการที่ the author give his or her opinion about this incident นะคะก็เป็นข้อคิดเห็นของผู้เขียนเนาะใน paragraph รองสุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยในการที่เราคิดอะไรออกมาได้เนี่ยมันก็ไม่ได้แบบเกี่ยวกับ intelligence อย่างเดียวนะมันก็อาจจะมีเรื่องของ relaxation เข้ามาด้วยนะคะไม่อย่างนั้น Archimedes ก็คงคิดไม่ได้นะคะแล้วก็ใน paragraph สุดท้ายเขาก็บอกว่าrelaxation and knowledge go hand in hand when it comes to inspiration นะก็คือการที่เขาบอกว่าการที่เราจะมีแรงบันดาลใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยความรู้อย่างเดียวมันไม่พอมันต้องมีแบบ relaxation ด้วยแต่ไม่ใช่แค่แบบว่า relaxation อย่างเดียวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีความรู้ด้วยถ้าคนที่ไม่มีความรู้แล้วไปอาบน้ำก็คงคิดไม่ได้เหมือน Archimedes หรอกนะคะก็คือต้องมีความรู้ด้วยนั่นเองนะคะตรงนี้ Let's check that you get the right answer or not from the reading text นะคะมาดูซิว่าทำถูกไหม Number 1 The king thought the goldsmith may have mixed silver with the gold because the king เขาคิดว่า goldsmith จะผสมเงินลงไปในทองเพราะอะไรคะอันนี้เจอได้ใน paragraph ที่2เลยตรงนี้นะคะก็จะมีคำว่า king มีคำว่า goldsmith นะคะซึ่งเพราะอะไรคะมีคำว่า suspicious you ซึ่งตรงกับ choice ในข้อไหน A B C or D choice ไหนมีคำว่า suspicious อยู่บ้างข้อ A นั่นเองนะคะก็เลยตอบเลย the king was naturally suspicious เพราะว่า king เนี่ยเขาเป็นคนขี้วิตกกังวลขี้หวาดระแวงนั่นเองก็เลยกลัวว่าคุณ goldsmith เนี่ยจะผสมเงินลงในมงกุฎทองนั่นเองค่ะโอเค Number 2 Archimedes didn't melt the crown because Archimedes ไม่ได้หลอมละลายมงกุฎนั้นเพราะอะไรนะคะเพราะอะไรdidn't melt the crown เพราะอะไรนะคะเราก็เจอได้ใน paragraph นี้ค่ะมีคำว่า melt the crown เหมือนกันถ้าเราลองอ่านนะคะ The easiest way to prove whether the crown was pure gold would be to melt the crown into a block and measure its density, as gold is more dense than silver. But this was out of question. Melting the crown would destroy it. มันก็จะทำลายมันมีคำไหนที่ใน choice นะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำลายแน่นอนว่าก็คือคำว่า damaged ในข้อ B melting the crown would have damaged it เพราะว่าการที่เราหลอมละลายก็ทำให้ crown มันเสียหายนั่นเองนะคะต่อไปค่ะ number 3 Archimedes wanted to take a bath because Archimedes อยากจะอาบน้ำเพราะอะไรคำสำคัญที่เราต้องไปหาก็คือชื่อของ Archimedes นะคะแล้วก็ wanted to take a bath อยู่ใน paragraph ไหนคะ paragraph นี้นั่นเองค่ะจะเห็นมีชื่อ Archimedes นะคะแล้วก็มีคำว่า take a long warm bath แล้วเราลองอ่านค่ะเขาบอกว่าทำไมArchimedes was frustrated. He faced setback after setback. He found that constantly thinking about the problem exacerbated his frustration. So he decided to do something different. Archimedes believed that he could overcome his lack of inspiration provided that he relaxed and allowed the breakthrough to emerge. เขาต้องการอะไร relaxed นั่นเองมีคำไหนคะใน choice มีคำว่า relax ตรงไหนใน choice คะข้อ B boy นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ตอบ B ค่ะโอเคมาดูต่อไปค่ะ number 4 if the goldsmith had mixed silver with the gold the crown ... ถ้าช่างทำทองเนี่ยเขาผสมเงินลงในทองมงกุฎจะเป็นยังไงเอ่ยคำสำคัญก็คือ mix silver with the gold มาดูนะคะอยู่ใน paragraph ไหนนะคะแล้วก็คำว่า the crown นะคะอยู่ใน paragraph นี้นะคะซึ่งเขาบอกว่า if cheaper and less dense materials
such as silver had been added, the density of the crown would be lower than the density of the gold เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือคำว่าอะไร lower than ใช่ไหมพูดถึง dense นะคะอะไรมันเป็น lower หรือเล็กกว่าน้อยกว่าซึ่งก็คือ less dense ใน choice A นั่นเองตอบได้เลยนะคะเห็นไหมไม่ได้ยากเลยนะคะเราหาคำสำคัญเนาะในคำถามแล้วก็ไปหาใน text นั่นเองต่อไปค่ะ Archimedes shouted Eureka because เขาตะโกน Eureka เพราะอะไรก็มีคำว่า shout Eureka ใช่ไหมเจอง่ายมากเลยคำว่า Eureka ตรงนี้เพราะอะไรลูก I have found it แปลว่าเขา found the answer to his problem นั่นเองนะคะก็ตอบได้เลยข้อ D dog ค่ะถึงข้อสุดท้ายแล้ว the last one the author of this text believes คนเขียนเชื่อว่าอะไรอันนี้คนเขียนเนาะอย่างที่ครูพูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าสิ่งที่คนเขียนถึงเนี่ยอยู่ใน two last paragraphs นั่นเอง2 paragraph สุดท้ายนะคะ the author of this text believes เขาเชื่อว่าอะไรนะคะมาดู2 paragraph สุดท้ายตรงนี้เขาบอกว่า this story shows that relaxation and knowledge go hand in hand when it comes to inspiration ใช่ไหมคำสำคัญตรงนี้ก็คือ relaxation and knowledge go hand in hand มันมีคำไหนประโยคไหนคะที่ให้ความหมายคล้ายๆกับตรงนี้ก็คือตรงนี้นั่นเอง a combination of knowledge and relaxation led to Archimedes' discovery ตอบได้เลยค่ะข้อ D dog นั่นเองนะคะ As you can see finding the answers to the questions is not that difficult if you know the trick you just find the important words in the questions and then you find that particular words in the text and read around that words to find out the answer that's very easy ง่ายมากๆเลยนะคะหาคำสำคัญในคำถามและไปดูว่ามีคำนั้นไหมใน text ตรงไหนแล้วก็อ่านบริบทรอบข้างนะคะเพื่อที่จะหาคำตอบง่ายมากๆเลยนะคะจำทริคนี้ไปใช้นะคะใช้ได้ตลอดเลยนะโอเควันนี้เราก็อ่านในเรื่องของ Archimedes ที่เขาค้นพบวิธีการที่จะพิสูจน์ว่า crown นะคะเป็นทองแท้หรือมีเงินผสมด้วยนั่นเองนะคะโอเค now I would like to check if you understand the whole passage or not. I would like you to think about this. Why do you think Archimedes accepted the king's request to find the purity of the crown? ทำไมนะอาร์คิมิดิสถึงยอมรับคำขอร้องของพระราชาให้ไปหาค่าความบริสุทธิ์ของมงกุฎนั้นๆหนูลองคิดดูนะจากข้อมูลที่ได้อ่านมาทำไม Was he motivated by the challenge, the reward, or fear of the king? เขาเนี่ยมีแรงกระตุ้นในเรื่องของ challenge ความท้าทายหรือเปล่าหรือเป็น reward รางวัลที่เขาจะได้รับถ้าเขาทำสำเร็จหรือ fear of the king ความกลัวพระราชาจะลงโทษอันนี้ให้หนูลองไปคิดเป็นการบ้านนะคะ I would like you to think about these questions as your homework okay thank you very much for your kind attention and then we will meet again next time goodbyeผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน